Damn, nigga. God damn. You almost ripped my bitch. What the fuck? I lost grip from this. Akiri was that. Oh, shit. I couldn't, bro. Why the fuck you got stuck? You didn't run. What the fuck? Nakureno. Nakureno. Come on, your turn. You did it. You do it. Oh, shit. What the fuck? Let me try one more time, bro. You good? Yeah. Cannot. Kene ka katini siri, we ka siri nok na last week. You stupid piece of shit. Nakureno, ia na kete choria. Ia na kete choria. Hey, Runes, your turn, Runes. Ese kan manau, Runes, eh. Ese kan manau. Ita kan mochunukan. Ere kan mwa takir nge mochunuker. Nakureno, Runes, Runes. Oh. Hey, on three, on three, on three, everybody say, ew. One, two, three. Ew. Shit. No shit, Sherlock. Sasat, Runes, ika ke me balance. What's the use of him going over there? For real, what the fuck? Why is he going that way when he's already wet? I don't know. Your turn, Runes. Throw it like the backpack. I'm not catching, bro. He's not catching shit. Nico too. God. Dang. God damn, bro. Shit, bro. Let me smell it, let me smell it. I mean, it smells alright. My shit smells good, that's why. But right when I found that shit, that shit smells, bro. Ah, shit. Iti sipwe uti, Runes. Bro, we were going so fast over here, bro. On the rides. That night. It's okay, chacho. Ese poutora memory non na pakak.